Thaina mamangai matam amada Indiada apikpa khungang amakak leirami. Hairiba khungang asida Siro kauba yamna lairaba nupa macha amasu leirami. Mahangna angang oiringai piklingai matam aduda mahakki mama adu ising isau amadagi sikhirami. Mahak haujik mahakki lairaba mapa aduga leiminarami. Mapana lairaba oijarabasu Siro yamna lausing leiba angang amadi oirami. Nongmadi Sirogi lairaba mapa aduna mahangna tungsinduna thamlakpa paisa khara Siroda pirami aduga kaithelda chattuna mahangna tauningba karbar macha ama taujau haina haibirami. Sirona mahak kari karbar tausige haiduna yamna mun khalami. Mahak wakhal ama laklami. Mahangna kaithel aduda chatlami aduga kaithel aduda mahangna dukal phamba yaba mafam ama yamna hongba mamalda leirami. Mahangna mafam aduda mahaki dukal macha ama hangdoklami. Dukal mafam adu leithokraba matungda lemhauriba paisa khara aduna mahangna che kolom amadi muk khara leithoklami. Mahangna mahaki dukal aduda loksing jonjari haina chauna che amada thaduna thelami. Chauraba kaithel aduda lalonbi mayam amana krik krik inaduna potchai Chana thaknaba sana likona chingba mayam ama yolami. Mafam adu yamna chinba mafam ama oirami. Sirosu mahaki dukal aduda leptuna mahaksu ahongba mamalda lausing jonjari haina lauduna leirami. Kaithel aduda potchai leiba lakpa miyoi kaya ama mahaki dukal adu phauduna chatlami. Mafam aduda phamliba dukal mayam sing adudagi Sirogi dukal aduna tongan tarami. Mayamga iman manaramde. Mahaki dukal aduda potchai amata thambasu ude. Dukal aduda leiriba haibabu che kharaga kolom amaga aduna loire. Mahaki dukal adu phauduna chatliba miyoi sing aduna Sirobu angaubu angangni haina nokna birami. Aduga thangnana phamliba dukan sing aduna su mahakpu nokna birami. Mahaki dukal aduga thangnana phamliba dukal mapu nupi amana nahakti lausing yamna leiba angangni nahaki lausing adu sijinaraga pot adu kharadi yoludana haiduna karimnana hairami aduga makhoi mayam aduna mahakpu nokna birami. Nupi adugi nupa aduna amuk karimnaduna hairagi nahak yamna lausing leirabadi aigi nupi asi wangangba isau langba karamna lefhangadi haina Siroda hairami aduga makhoi mayam amuk noklami. Adubu Siro yamna lausing leiba khangba kanba angang amani. Mayam aduna karimnaduna noknaduna hairiba wahaising adu mahangna nokna loina maktasilami. Nongmagi numit amadi yamna inakaira khunba lalonba amagi macha nupa ama kaithelda karaklami. Nupa macha asigi maming Sundar kaurami. Mahangna kaithel aduda koina asum lakpada Sirona ahongba mamalda lausing yonjari haina lauba adu mahangna tarami. Lalonbagi machanupa asina mahaki pot khuyon asi amukta udri aduna mahangna Sirona yoliba pot adu mahangna khara leiruge haina khalami. Sundar Sirona phamliba dukal aduda changchilaki aduga mahangna muk chapu ama khinduna leiba adu ubada hanglaki. Nahangna lausing yole hairiba asibu chapuda lupa kaya pige haina hanglaki. Masida Sirona khumlaki aihakti pot asi chang olaga yonde. Pochak adugi magun adu yenglaga oina yoli haina hairami. Madudagi Sundarna mahaki furit khaudagi paisa khara lauthokutuna Siroda pirami aduga mahangna paisa aduga chanaba lausing khara mangonda pibiyu haina haijarami. Siro momon noktuna Sundarna pirakliba paisa adu mahaki furit khaw aduda hapchilami. Madudagi mahangna mahaki upu macha adudagi che machet ama puthoraki aduga sor amuktang sangna hondoktuna che aduda mahangna wahai khara irami. Mahangna wahai sing adu iba loiraba matung che adu yamna nana thupchilami aduga haugatuna lalonba adugi machanupa aduda pirami. Sundarna che adu hangdoktuna yenglami. Kanagumba miyoi ani khatnaba tarabadi mafam aduda leptuna yengduna leiroidabani haina che aduda irami. Mahangna che aduda iriba wahai sing adu mahangna sukau kauganu haina Sirona Sundarda hairami. Sundar
Sirogi pautak aduda mahak yamna haraujarami. Mahakna yumda yamna thunamak halaktuna mapada che adu ulami. Aduga mahak anauba gyan lausing ama phanglakle haina yamna harauna mapada tamlami. Mapana che adu Sundardagi lauduna yenglami. Aduga mahakna yamna sauna chejet adu mangonda yonsilakliba nupa adu kanano haina Sundarda hanglami. Sundarna Sirogi dukan adugi maramda amadi mahakna che adu karamna yolakpa haibana singba warising adu mapada loina tamlami. Sundargi mapa lalonba nupa adu yamna sauna Sirogi dukan aduda mahaki masa nupa adu puduna laklami. Sundargi mapa aduna Sirogi dukan adu yausilakladuna Sirogi manakta changsilaki aduga lauduna hairaki. Huranba angang nahangna aigi apangba icha nupa asida masigi chejet asi yonsilakpa natra. Aihaki icha nupa asi khara pangba asida nahangna mahaki paisa adu hurankiba natra. Haujik yamna thuna paisa sing adu pirau natrabadi pulis kaugani haina Siroda kihalami. Matam asida Sirona mahaki pot adu pamdrabasu karisu kaide pot adu amuk hanbirau aduga nahaki paisa sing adu aihangna soidana amuk hanjage haina mahangna hairami. Lalonba nupa aduna mahangna pairakpa che machet adu Siroda pisilami aduga mahaki paisa adu halaklo haina hairami. Madudagi Sirona nupa aduda mahangna halakliba asidi mahaki pot adu nati che machet amakhakni. Nahangna paisa adu hallo hairabadi aihakna yonkhiba lausing adu halaku natragana nahaki nasa nupa asina aihakna yonkhiba gyan lausing pautak adu mahangna amuk hanna sinaroi. Karigumba miyoi ani khatnarabadi mahak adumak yengduna laigani haibagi yanase ama makhoi ani inasi adu oirabadi mahaki paisa adu soidana hangi haina hairami. Asumna Siroga lalonba nupa asiga marai yetnaba adu mafam aduda tilamliba miyoising adusu taraduna mafam aduda chensilaki. Aduga mayam adusu Sirona hairiba wafam adu chummi yaningi haina makhoi makhoigi oiba mot phongdoknarami. Mayam aduna lalonba nupa aduda mahakna Sirobu apangba siraga paisa lauthoknaba hotnabiri. Mahakti namthak tawba mini angang asidagi pauktak lauthokpiraga amuk hanbasu ngamde haina lalonba nupa aduda chairami. Madudagi lalonba nupa adusu mahaki paisa aduda laukhraga loire khaladuna mahakna makhoi anigi yanase aduda mahak soi tawrage haina hairami. Nupa aduna yanase aduda soi tawrami. Sirona nupa aduda mahaki masa nupana ngasai piramba paisa adu pithoklami. Lalonba nupa adu mahakna ngamduna paisa adu hanjile khanduna mahak harauna mafam adu thadoktuna chatkirami. Laibak aduda dara kauba ningthau amasu palami. Ningthau asigi mahaki nupigi masi Tara kaubi Rajkumari amasu lairami. Nupi asi nongma ningthaugi konungda laklami. Ningthau asigi asengba hek pokminaba masi Rajkumari Lina kaubi amasu lairami. Rajkumari Tara amadi Rajkumari Lina makhoi ani asi yamna yanaramde. Amana amabu yamna yengsinarami. Makhoi ani asi hek unarabadi khatnaba chainaba amana amabu yamna kalak yengthinarami. Nongmadi Rajkumari ani asigi makhoi manai nupi sing adu kaithelda pot chai leiba thadoroklami. Laibak thibadi manai nupi ani asi dukan amada makhoi ani thengnarami. Rajkumari sing asi yanadabada natana makhoi manai sing asisu amaga yanaramde. Rajkumari Taragi manai nupi aduna pot ama laige tawrami. Adubu Rajkumari Lina gi manai nupi aduna pot adu mana hana laige tawbani. Pot adu laiba yaroi hairami. Asumna makhoi ani pot laibagi matang asida khatnaraklami. Makhoi anina ngasaidagi khatnariba asi Sundarna mamangda leptuna yengduna lairami. Thokriba thaudok pumbagi achum aran mahak khanglami. Adubu mahak mapana haikiba adu ningsinglaklammi. Makhoina Siroga inakhiba yanase aduna maram oiraga mahangna mi khatnaba urabadi mahangna mafam aduda leptuna yengduna laigadawbani haiba mapagi wafam adu ningsinglaki. Mapana haiba adumak tawrami mahak mafam aduda nupi ani aduna khatnariba adu yenglami. Nupa macha adu ubada nupi amana hairaki.
Nahak thokliba thodok asi uhauba natra? Pot asi aihakna hana leige tawbada mahakna insillaktuna mana hana paikhiba natra? Nahakna aigi sakhi oigadabani. Nupi amaduna amuk hairaki, nahaksu uhauba natra? Ai mangonda inkhiba leite. Pot asi aina hana leige tawba natra? Aduna nahakna aihaki sakhi oigadawbani haina amuk hairaki. Asumna nupi ani aduna makhoi makhoigi sakhi oinaba Sundarda hairami. Sundar wa amata ngangdana tuminna leptuna leirami. Madudagi nupi ani adu mafam adudagi chatkhre aduga makhoi Rajkumari Singh aduda pausing adu tamlami. Rajkumari Singh adu yamna saurami. Madudagi makhoina wafam adu ningthauda wakatnaba leplami. Makhoi manai nupi Singh aduna sakhi oinaba nupamasa amasu leire haiduna tamlami. Rajkumari animagna Sundarbu makhoi thodok adugi sakhi oidanaba hairami. Natrabadi mahak mapunsi chuppa kaishum sangda thamgani haina kihalami. Ningthau darana Rajkumari ani adugi wakat adu taraduna mahakna Sundarbu kaunabagidamak mahaki manai khara tharaklami. Sundar amadi mahaki mapa makhoi ani ningthau manai sing adugi pausing adu tabada makhoi ani yamna warami. Madudagi lalonba nupa aduna Sundarda makhoi hojik lausing yonba nupa macha aduga unadaba yadre haiduna makhoi sirogi dukan adu tamna laklami. Aduga siroda wari pumbali duna tahalami. Matam asida sirona mahak makhoigi mateng pangba ngamgani adubu makhoina mangonda sanagi chenjek yankhai pidrabadi mateng pangba ngamloi haina hairami. Lalonba nupa aduna khudak aduda siroda sanagi chenjek yankhai pirami. Madudagi Sundarna konung aduda ningthaugi mamangda tawgadawbasing adu sirona hairami. Mahakna mafam aduda angawba ama saduna hairoidaba wa mayam ama mari makhong samnadaba wa mayam ama ngangadawbani aduga angawbagi matawgumna sajat chatkadabani haina hairami. Asumna sirona hairakpa wahaising adu Sundarna loinamak ningthau adugi mamangda tawrami. Mathangi numitta ningthau darana Sundarbu mahaki darbar aduda kaukhatlami. Adubu ningthau aduna hangba wahangsing adu mahakna amata khumdana sirona hairakkiba pautak adugi matung ina mahakna thokpa ama pangangda nganglami. Ningthau adu khangba ngamlaktraduna mahakpu angawbani mapanda thadokro haina yathang pirami. Asumna Sundar sirogi pautak adugi matengna mahak konung adudagi dandi amata phangdana mai pakna tholaklami. Mahakna sirogi pautak adugi matengna mai paklakpagi wari asi mahakna mayamda loina lirami. Asumna mayamna wari asi asum linarakpadagi siro kaithel aduda miyamna masak khangnaba hawraklami amadi miyamna mahakpu bebar tawba hawraklami. Adubu lalonba nupa adudi mahak mathwai yamna nungairamde. Maramdi mahaki machanupa asi mapunsi chuppa angawba saduna leiragani natrabadi ningthauna mahak angawba natte khanglaklabadi mahak dandi soidana phanglagani haiba khanglami. Madudagi lalonba nupa aduna sirogi dukan aduda amuk hanna laklami aduga siroda sanagi chenjek yankhai pirami. Mahaki machanupa asi ningthaugi dandi phangdanaba karamna tawgani pautak khara piyu haina hairami. Sirona paisa adu lausili aduga Sundarda tawgadabasing adu hairaki. Nahak ningthau adugi manakta chattuna asengba achumbasing adu loina chithadana haigadawbani. Adubu nahakna haigadawba matam adudi ningthau aduna yamna nungaina leiba matam aduda changduna haigadawbani. Mahakna nungaiba matam aduda changduna hairabadi mahakna nahakpu ngakpirakani haina pautak adu pirami. Sirogi pautak matung ina Sundar matam ngaiduna leirami. Nungthilgi matam loisilakpa numidang wairam asi ningthau adu harauta yamna leigali haibasi leibak adugi praja miyam pumbana loina khangnarami. Maram asina Sundar nongmagi numit amada numidang wairam aduda mahak ningthaugi manakta warising adu tamba laklami. Thongakpasing aduna Sundarbu ningthau adugi manakta pusilaklami. Sundarna khalluba aduga mapa chanarami. Ningthau adu yamna wakhal nungaina leirami. Ningthau aduna Sundarbu ubada mahak hanna mahakpu ukhraba mali haina hairaklami.
ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯅꯗꯨꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯟꯗꯔꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯟꯗꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯟꯗꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯔꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯂꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯤꯔꯣꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯣꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯔꯣꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯤꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯣꯟꯒꯗꯧꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯣꯟꯅꯅꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯛ ꯂꯥꯈ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯤꯔꯣꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗු ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯔꯣꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯧꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯛ ꯂꯥꯈ ꯑꯃ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯆꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯒ ꯀꯣꯂꯣꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ: ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯊꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ: ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯣꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯣꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯥꯍꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯔꯧ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯁꯤꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯊꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯤꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯁꯤꯔꯣꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯥꯡꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇ ꯍꯨ ꯍꯥꯞꯆꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯣꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯔꯣꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯔꯥꯅ ꯁꯤꯔꯣꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯅꯆꯤꯡꯕ
mahakki manaising thadoktuna silhallami. Fajaraba konunggi ka amada fajaraba fijolsing setuna siro konung aduda nungaina leirami. Asumna siro miyamna bebar tauba ningthaugi khwaidagi thajaba bor mantri ama oirami. Adubu mahangna praja miyamda gyan lausing yonbadi leplamde. Mahangna gyan lausing pautak mayam asibu paisa siki ama phau laudana praja miyamda taklami. Mahangna praja miyam aduda asumna hairami. Mingonda kari haigani khangba adubuna gyan kawi. Aduga karamba matamda haigani khangba adubuna lausing kawi haina takpirami. Asumna lairaba nupamacha amana mahakki mabudi marausingi mapana nungaina pankhirami. Wari asi matang asida loisinjare. Wari asi libada soikiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nulukna haijari.